Hai, je jakparangko dokatna sakantian hai. Mr. N. Potom K. Sangmanaba. Aro an·chingni gitcham MDC Babelapara constituency-ni Mr. Righteous N. Marak. An·chingnoba gambe jakpa dokatna hai. Aro an·chingni district-ni General Secretary Mr. Tionsing S. Sangma. Aro saksa an·chingni Jogorish Ajong. Mitela, ia tom·aniko dilenggipa tom·ani padon, ia nambegipa cholko angna agana on·anina. Anga pilakna skang ia nambegipa salko on·anina, an·chingko salantio tom·tome rakkigipa an·chingni Nokgipa Isolko anga mitelchengna kusi ong·a. Mandera·ako man·na kragipa an·chingni ga·oksie da·sionin sengsoe dongenggipa an·chingni state-ni Cabinet Minister Pa James K. Sangma angni adatangba ong·a. Mandera·ako man·na kragipa an·chingni dingtang dingtang songrangni gaobura nokmarang, an·chingni Babelapara constituency-ni ex MDC, batanggimin sal somairango an·ching ia Nongalpara constituency-rango aro dingtang dingtang constituency-rango chakatgipa an·chingni MDC candidate-rang da·ode dingtangmancha party-na ga·oksie kusi ong·e dangdike on·enga. An·chingni South West Garo Hills District-ni NPYF-ni President-ba an·ching baksa gnang. Dingtang dingtang gadango donge party-ko dilenggipa, ia dais-o asongenggipa party-ni ka·rimskarang. Aro ianona tom·bagipa pilak ka·sara ma·gipa ako on·a ripengrang. Da·alo inan anga dingtang dingtang biaprangchi manderangna aganronga, ia jaksiko an·ching chol man·mitingon name uiemingna, ma·siemingna an·ching jakkalgenchim ong·ode, ia bilsi bongani gisepo an·ching maming dakeba an·ching skimna gita nangjawa ripengrang. Da·alo uni giminsa gimikchin iwinwine chinga manderangko ku·mongenga, mol·molenga, hai an·ching ia gamchatgipa jaksiko name jakkalna ine da·alo mol·molanirangko dakenga. Da·alo batanggimin sal somaio 2018-oba anga manderang baksa ku·monganiko dakachim. Indakoba beben ua somaiode somairang man·ja, maina jabonga jadoko re·bae chakata. Jabonga jadoko re·bae chakata, an·chingo more than 200 villages-rang donga, 200-na song bate donga an·chingni ia constituency-o. Uni gimin, ia gimikchi re·wilwilemingna manderangko grongna gita ua somaio bang·a somairangko man·rikja. Je dake ku·monggenchim ong·oba, name dake ku·mongna gita man·ja, biljime ku·mongna gita man·ja ripengrang ua somaio. Anga joton ka·a, manderangna ku·rangrangko on·a, manderangna agananirangko daka, ian pakte Congress sorkari rikjawajok ripengrang, NPP sorkari re·bagen, na·simang phone rimbo ine anga aganaming. Ua somaio maina gimik, Meghalaya gimikchiko niwilwile nimingna study ka·esa dingtang dingtang militant group-rang dongachim. Jechiba angbo kidnap ka·a, jechiba na maikoba dakna alamala chel·kalachi angjokon demand, kidnap ka·anggen, demand note-rang sokgen. Da·o na·simang iange nibo, Arongga a·sakchi iange nibo, gimikan an·tangtangni gamjinko da·alo mesokna gita man·enga ripengrang. Inaba ua somaiode tom·tomani dongjani bidingo manderang kene janggi tangna nangachim. Kenama kenjachim ua somoio party dingtang dingtang candidate-rangni i·baimingna manderangko rokbako, manderangni habi jabi aganako bebe ra·jok. Government rikenoba manderang aganjok, "NPP de bano government rikna gita man·gnok, bisongde sakgni mangmangsan MLA donga." Da·alo an·chingni mikkango asongenggipa angni adatang Biming aro aiwa Nihimni Songsak, bisong sakgnisan MLA dongachim. Unigimin manderang ka·dongjajok ua somoio, bano NPP-rang government rikgen. Sakgni MLA-ni bacha bisong sak 25, 30 man·ajok inemingna manderangde bebe ra·jajok. Apsan dake angkoba politics kal·chapa ripengrang ua somoio. Ia janggam mija mangmang i·bae chakatgipa, jabonga jadokkan ong·aronga wenan. Bede da·oha vote-ko chanduenga, chandimenga. Zero-niha a·bachengenga bede vote. Mai dake man·aona sokgen, inemingna politics kal·a. Manderang olgrangjok ku·monganirang. Sabarang angna ku·monggiparang dingtang dingtang chanchie angna a·bachengjok. Bang·a ino manderang, da·alo apsan ku·mongpilenga. Uni giminsa da·alo an·ching name dingtange chanchina sikenchim ong·ode an·ching apsan ku·mongna gita nangenga ripengrang. Da·alo agan, dingtang dingtang politics-ko kal·bataienga, sabarangde dingtang dingtang agananirangko dakenga, nang·na nok on·genna, angna pungenchim ong·ode rama on·genna, list ka·angengana. Bebe ra·genma na·simang iako? Indake dakgipa politics-ko an·ching bebe ra·genchim ong·ode, an·ching a·songna, jatna, an·chingni area-na, an·ching mamung saloba development-ko ra·bana gita man·jawa ripengrang. Da·alo an·ching gimikan niwilwile niatgenchim ong·ode an·ching gimikan ma·sina gita man·enga, NPP-an ia da·o re·baenggipa election-o sorkari rikpilgen ripengrang ne. NPP-an sorkari rikpilgen. Uni gimin an·ching sorkario dongemingna an·ching MLA man·a ong·ode, an·chingba bak rengsiko man·pagen ripengrang. Development-ni bak rengsiko man·pagen. Da·alo apsan daken sorkari rikemingna an·ching MLA man·rikjagenchim ong·ode, an·chingde da·oba ja·man kisangchi an·chingde kisang rikrikgnok. Uni giminsa ripengrang hai, ia nambegipa chol, chol ra·e ku·mongna. Da·alo anga ia bilsi 5-ni gisepo, anga MLA ong·jagenchim ong·oba, anga manderangko watgalja. Anga manderangna man·a dipet, bil ama dipet, kangkare ka·en anga manderangko an·tangko on·kange anga manderangna dangdike on·a ne ripengrang. Anga jat basigija, torom basigija anga ia bilsi 5-ni gisepo anga kam ka·a. Maina angni kosako angni adatangrang donga. Bisongo anga ka·dongna gita man·a. Da·alo gipin ong·genchim ong·ode haida nike ong·janaba dongachim. Indakoba da·alo bisong dongani bidingo anga ka·donge na·simangna dangdike on·na gita chol ong·a ripengrang. MLA ong·jagenchim ong·oba. Da·alo MLA ong·gipan haida na·simangni area-rangona ia bilsi 5-ni gisepo re·baja ne ripengrang. Indakoba election-na mangmang da·o re·baenga. Iako chanchibo name. Aro mikkangchiba anga iako na·simangna aganna gita sikenga. Anga man·a dipet na·simangna anga dangdike on·na re·baenga. Na·simangko anga chol ong·genchim ong·ode, anga na·simangko mamung saloba watgaljawa. Na·simangna man·a dipet anga dangdikanggen. Aro na·simangna ka·saen anga kam ka·gen, anga na·simangna ku·chakna gita sikenga ripengrang. Anga bang·e somaiko ra·na gita sikjaenga. Da·o an·chingni ka·oksie sengsoenggipa an·chingni jatko dilenggipa an·chingni minister Pa James K Sangma, bini ku·rangko na·simang knana gita sengenga. Uni gimin anga bang·gija ia angni ku·mongani kattarangko agane, anga angni agananiko ianon bon·ataigenok. Hai an·ching ia re·baenggipa 27 tarikko apsan ki·tapni noksao sudepe an·ching NPP-ko cheatna ine agane anga angni agananiko ianon bon·ata. A·chik a·song NPP party tangbangchina, pilakkon mitela. Mitela, an·chingni candidate Mr. Ian Botham K Sangmako. Da·alo ua dingtang dingtang kattarangko agane, mikkangchi NPP party-na vote-ko on·china gita sakantikon mol·mola, sakantian knarakenok aro mikkangchi apsan kutchalsan ong·gen ine anga bebera·a. Sakantikon mitela, da·o an·chingni ka·oksini sengsoenggipa an·chingni chief guest, Mr. James Pangsang K Sangmana da·o joljol somaiko jakkalangna. Mitelbea chairman, mande ra·ako man·na kragipa, tom·ako dilenggipa tom·ani padot. Mande ra·ako man·na kragipa, ia Salmanpara constituency-ni NPP-ni candidate, Mr. Ian Botham K Sangma, jean angni jonggipaba ong·a. Mande ra·ako man·na kragipa, Babilaparani gitcham MDC, Pa Righteous T Sangma, M Sangma, sorry. Aro Nogorparani gitcham MDC candidate, Pa Conson T Sangma, Pa Tekman Sangma, jean Boldamgrini mijao batanggimin election-o MDC candidate ong·e chakatachim. Pa Jagadish Hajong, jean batanggimin somoio biaba candidate ong·e contest ka·achim. Pa Tion Singh Sangma, jean da·alo South West Garo Hills District NPP-ni General Secretary-ba ong·enga. Pa Brel Sangma, sorry. Jean da·o NPYF-ni an·chingni South West Garo Hills-ni President-ba ong·enga. Ia dais-o asonggipa pilak NPP party-ni dilgiparang aro ia meeting-ona sokbagipa angni ka·sara ia songni ma·gipa pagipa, angni jongada noabirang, Hajong community-ni mere pyare, mere bhaiyo aur behno, aro manderangko man·na kragipa ia songni gaonbura, aro pilak ripengrang. Da·alo anga skanggipa ia nambegipa sal aro somaina Pagipa Isolko anga mitelna kusi ong·a. Dingtangmancha anga kemako bi·na ska ripengrang, maina donsogimin somai 11 bajeo anga sokbana gita man·jajok. Una dingtangmancha na·simangba duk chakpie ru·ute sengna nangaha, anga inaba kemako bi·na ska ripengrang. Indiba jeba ong·bo anga da·alo bilongen kusi ong·a, anga ka·sroka maina ia nambegipa cholko man·engaha, na·simangko pilsatai grongna gita. Aro ia cholko ra·e anga na·simang baksa bang·gija ku·mong nanggrimani kattarangko agana gita sikenga. Ripengrang, da·sio angna skang an·chingni dilgiparang an·chingna namnamgipa kattarangko aganangaha. An·chingni candidate-ba an·chingna namen ku·mong nanggrimani kattarangko da·sio aganangjok. Uamangni kattarang ong·chongmota, mingsakoba anga chanchia ia bisong kattarang ong·gen. Indiba an·ching sakantian bini kamko nikna gita man·aha. Indiba da·alo mamingkoba dakjana, maming development-koba ra·bajana inerang da·alo opposition-rang mitake roenga, bu·e roenga ripengrang. Iasan ong·ja da·alo an·chingni dilgiparang gimikkon party-ni leader-rangkoba daken chonnike roenga. Inasa angade da·alo namen duk man·a. Maina ia election bilongen da·o dingtanggipa election gita an·ching sakanti nikna man·enga. Indiba iako anga mol·molna ska, an·chingde darangkoba mitakjana, matnangjana, aro da·alo an·chingni dilgiparangba darangkoba mitakjani gimin anga an·chingni NPP-ni party-ni leader-rangko bilongen mitela. Da·ode mitakan baksaba bang·en tol·gipa kattarangba bang·engaha ian pakde. Cha·bokanirangba bang·engjok ripengrang. Da·sio an·chingna Pa Jagadish Hajong, we card, my card-ni gimin aganaha. Uandakgiparangko nikna gita man·enga an·ching baki card inggipa system-rangkoba da·alo ian pakde election-o kal·enga. Ini gimin an·ching sakantian indakgipa cha·bokaniko jekon an·ching nikna man·enga election-o, ia pilaknan an·ching simsakna nanggen. An·ching namen an·tangtangna seng·na nanggen. Ini gimin ia bu·gipa, cha·bokgipa kattarang jekon an·ching nikna man·enga, iana an·ching simsakemna ripengrang, an·chingde da·alo election-ko maini gimin an·ching ong·atenga. India-ni democracy-ni niam gita iakosa an·chingde mikkango done name TMC-rang, na·simang vote-ko punbo, TMC-ni card-ko ra·bo, indiba tangka paisakode chingade ja·manosa on·gen inerang aganenga. Iara baki ong·jade mai, ripengrang. Inman, iandakgipa baki system ong·ja. Indiba an·chingni NPP sorkaride nogod. Ian da·oan an·chingni ge·eng am·e cha·giparangna da·o indakpile neng·nikanirangko nikna gita man·enga. Maina 80%-na batpile an·chingni Meghalaya state-ni population ge·e game cha·giparang farmer-rang ong·a. Ia gimikko nikatemingna ma·simingna an·chingni Chief Minister an·chingni farmer-rangna, game ge·e cha·giparangna Focus aro Focus Plus program-ko on·emingna, da·alo indita sak manderangna dakchakaha ripengrang. Iana an·ching an·chingni Chief Minister-ko mitelna krachongmota. Ia Focus aro Focus Plus-an ong·ja. YESS ingipa chadamberangna, youth-rangna da·alo dingtangmancha dakgipa namgipa scheme-koba ra·bajok. Ia youth-rangna da·alo association jemangan registered ong·gipa tariko on·na ine anga da·alo angni ma·gipa pagipa, angni jongada noabirang na·simangko mol·molna sikenga. An·chingni Hajong community-ni an·chingni ripengrang donga, ma·a pa jongadarang. Anga kan·dike beben angaba Hajong ku·sik man·jani gimin kemako bi·a. Indiba anga Hindi-chi anga bebe ra·a, anga ka·donga, na·simang Hindi ku·sikkode namen ma·sienggen, uni gimin anga Hindi-chi bang·gija kattarangko indaken agana gita cholko ra·enga. मेरे प्रिय हाजोंग भाई, बहन और दोस्तों, मैं आप सबको पहले तो अपना नमस्कार कहना चाहता हूँ। आप सबको मेरी तरफ से नमस्कार और मैं आप सबको धन्यवाद कहना चाहता हूँ, क्योंकि आज आप लोग यहाँ इस मीटिंग में उपस्थित हुए। मैं जानता हूँ कि आपके बहुत सारे काम होंगे गांव में, घर पे, लेकिन इन सब को छोड़ के आज आप इस कड़क धूप में यहाँ पे बैठ के हमारे साथ यहाँ पे मीटिंग में उपस्थित हैं। इसके लिए मैं आप सबको पार्टी के तरफ से, पार्टी के लीडर्स की तरफ से धन्यवाद कहना चाहूँगा। मैं यही कहना चाहूँगा कि आज आप जिस मकसद से आप यहाँ आए हैं और जिस मकसद से हम यहाँ आए हैं, हम सबका मकसद सिर्फ एक ही है, जो कि इस चुनाव में अच्छा लीडर चुन के हम लोग असेंबली में भेजें, हम लोग अच्छा लीडर चुन के ऐसा लीडर भेजें जो सरकार में रह के हमारे क्षेत्र के लिए, हमारे गांव के लिए डेवलपमेंट, उन्नति और विकास जो लेके आ सके, हमें ऐसा लीडर आज चुनना है। आज मैं गारो में यही बोल रहा था कि इस इलेक्शन का मुद्दा सिर्फ एक ही है, वो है विकास और उन्नति का मुद्दा, डेवलपमेंट का मुद्दा। बाकी सब जो भी कुछ भी कहे, ये सब सिर्फ इलेक्शन के टाइम पॉलिटिक्स ही है, भाई और बहनों। असली मुद्दा विकास, उन्नति, डेवलपमेंट का है। इसलिए मैं आप सबसे यही निवेदन करना चाहता हूं कि आज जो हमारे उम्मीदवार हैं, हमारे कैंडिडेट हैं, मिस्टर इयान बॉथम के संगमा, आज वो ruling party, NPP party, जो पार्टी इस चुनाव में जीत के हमें जो पूरी संख्या से हम लोग इस बार हम लोग पूरी उम्मीद रख रहे हैं कि हम लोग इस बार सरकार बनाएंगे, ऐसे उम्मीदवार को चुन के अगर आप शिलोंग में, मेघालय सेक्रेटेरिएट में अगर भेजे, तभी आप सबको इसका फायदा मिलेगा। वरना अगर आप किसी ऐसे ऐरे गैरे किसी उम्मीदवार या कैंडिडेट को चुन के अगर आप अपना एमएलए बन के भेजेंगे और वो ऑपोजिशन में, विपक्ष में उसको बैठना पड़ा, तो फिर क्योंकि फैमिली वाली बात है, तो ऐसा फायदा आपको मिल रहा है एमपी, सीएम और मिनिस्टर का कि आज आप सब ऐसा मौके को न गंवाएं। मैं आप सबको निवेदन करना चाहता हूं, आप बहुत लकी हैं। इस सलमानपारा कॉन्स्टिट्यूएंसी को मैं बहुत लकी समझूंगा, क्योंकि आपको तीन तीन बेनिफिट आपके एमएलए के साथ मिल रहे हैं। तो फिर बस मैं यही कहना चाहूंगा आप सबसे कि इस चुनाव में, ये बहुत ही एक इस बार इम्पोर्टेंट चुनाव है हम सबके लिए, क्योंकि जो डेवलपमेंट जितना अभी तक आ चुका है, जो डेवलपमेंट, जो उन्नति और विकास हमारे प्रिय नेता, हमारे लीडर कॉनराड के संगमा जी आज तक मेघालय में लेके आ पाए हैं, जो कि मेघालय के 50वीं सालगिरह मना रहे हैं आज हम लोग। 50 साल में कुछ नहीं हुआ या 45 साल में कुछ नहीं हुआ। आज जितना 5 साल में किया है एनपीपी सरकार ने, उसकी तुलना में 45 साल जो गुजर गए हैं, Congress सरकार और दूसरे दूसरे सरकारों की, उसकी तुलना में आज कुछ भी नहीं हुआ है। क्योंकि आज इन 5 सालों में, और जो कि 5 साल भी पूरे नहीं मिले हमें, 5 साल में तो 3 साल तो कोविड में ही खराब हो गए, सिर्फ 2 साल हमें काम करने का मौका मिला। लेकिन 2 साल में हमारे चीफ मिनिस्टर ने जितना काम किया है, पिछले 45 साल में देखिए कुछ नहीं था। आज इन 5 साल में कितना विकास और उन्नति आया है। और यही है मुद्दा जिसको हमें आगे जाके और बढ़ाना है। आज ये सब रुकना नहीं चाहिए। आज जो इस इतने इतने अच्छे अच्छे काम हमारे मुख्यमंत्री जी ने शुरू किया है, इसे हमें और आगे लेके जाना है, हमें उनको और मजबूत करना है। और कैसे करेंगे? इस चुनाव में आप अपना मूल्यवान vote NPP party, उनके पार्टी को, हमारे प्रिय, हमारे छोटे भाई को आप अपना वोट देके उनको और मजबूत बनाएंगे, हमारे सीएम साहब को। तो मैं यही आप सबसे निवेदन करने आया हूं, मेरे प्रिय हाजोंग भाई और मेरे बहन, कि आपके पास जो पार्टीज आएंगे और स्पीच दे के जाएंगे, इन सब बातों में मत आइएगा। आज हमें उन्नति और विकास और डेवलपमेंट को आगे लेके, इसको लेके आगे चलना है, हमें काम करना है। और सरकार एनपीपी ही बनाएगी। क्यों? क्योंकि आज देखिए, एनपीपी के कितने विधायक हैं आज मेघालय में, कितने एमएलएज हैं? 24, 24। आज इतने सारे जो सिटिंग एमएलएज हैं, जो खासी हिल्स से आठ है, जिन्होंने अपने अपने पार्टी से इस्तीफा देके, आज रिजाइन करके हमारे पार्टी के सिंबल में आज खड़े हो रहे हैं। एम्परिन लिंगडो, महेंद्र रपसांग, किम्फा मारबानियांग, जेसन मावलोंग, हेमलेट डोलिंग, समलिन मालनियांग, ये सारे जो एमएलएज हैं खासी हिल्स, जयंतिया हिल्स से, जो दूसरे दूसरे पार्टीज में थे, आज उन सब ने अपने अपने पार्टी से रिजाइन करके आज एनपीपी में शामिल हो गए। और दो यहाँ गारो हिल्स से, जिमी सांगमा और मार्थोन सांगमा। तो सोचिए, संख्या तो वैसे ही बढ़ गई हमारी, लेकिन यही नहीं, आज एक अलग सा वेव, एक अलग सा, एक बहुत ही जो वेव चल रहा है हमारे पार्टी के पक्ष में, वो भी आज देखने के लिए मिल रहा है खासी और जयंतिया हिल्स में और गारो हिल्स में। तो मैं पूरे विश्वास से मैं आज आप सबको बोल सकता हूं, और आप सबको भी पता है कि अगली सरकार एनपीपी की ही सरकार बनेगी। इसलिए मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहूँगा, मेरे भाई और बहनों। मैं बस आप सबसे आज यही निवेदन करता हूँ कि आप अपना मूल्यवान वोट एनपीपी को दें। हमारे छोटे भाई हैं, ऐसा एमएलए आपको कहीं नहीं मिलेगा जो कि बहुत ही अप्रोचेबल है। कभी भी आप इनके पास जाएंगे, कोई टेंशन नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमेशा आपकी बात बहुत ठंडे दिमाग से सुनने वाले हैं। इसलिए ऐसा मौका मत गवाइए आप, यही मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ। Unigimin ka·sara angni ripengrang, ka·sara ma·pa, ka·sara jongada noabirang, da·alo anga ia biapona darangkoba mitakna matnangna re·baja. Anga da·alo TMC-rangkoba mitakja, BJP-rangkoba mitakja, darangkoba mitakna re·baja ne ripengrang. Angade kali na·simangko mol·molnasan re·baia. An·chingde MLA-ko maina seokenga, development-ko ra·bana. Unigimin indakgipa ia vote jekon manderang gamchatbegipa vote-ni agan rongbea. Ia vote an·ching skatang da·alo opposition party dakgiparangna on·e galata ong·ode, maming namgniko darangba man·jawa. An·chingni vote-an maming gitaba gamchatjawa ripengrang. Inasa, hai an·chingni vote-ko an·ching gamchate ra·na, hai an·ching ia election-o an·ching development-ko mikkango donemingna, an·ching an·tangni vote-ko ponna ine anga na·simang sakantiko mol·molna sika. Da·alo da·sio angni Hindi-o agana gita Ian Botham jekon chingade nokode janggamnisa chingade okamaia. Angade Ian Botham indiba inja, janggamnisa inaia. Angni jonggipa, angni jonggipasa ong·ja, an·chingni CM-niba jonggipa, an·chingni madam Agatha-niba jonggipa. Da·alo bia gita dakgipa candidate-ko an·ching baniko man·gen, ripengrang? Maina da·alo bia saksa MLA ong·emingna dingtang bia an·tangni gitaba kam ka·na gita man·gen. Aro da·alo Chief Minister, da·alo angkoban, aro an·chingni madam Agatha-koban, je somoiba na·simangni nangnika somoio bia maming gitaba, mamingba appointment ra·na nanggija, chingko re·bae grongna man·gen. chingko pressure ka·na man·gen, chingko demand ka·na man·gen, chingade jonggipa ong·ani gimin chingade bikode gisikba sajawa, aro je somaiba binade somaiko on·na nangaigen chingade. Ini gimin indakgipa ian double, triple benefit-ko man·pilengaha na·simangde ripengrang. Bilongen namjok, indakgipa cholko galnabene ripengrang. Inesa anga da·alo na·simangko mol·molna sikenga. Hai an·ching ripengrang, ia re·baenggipa election-o an·ching ku·mongna, an·ching apsan ja·ku de·na, an·ching development-ko nangenga. Indita bilsini ja·mano da·alosa an·ching Meghalaya state-o aro mongsongbate an·ching Garo Hills-o development-rangko an·ching nikna man·enga. Iasa asol development ne, batanggimin somaini development-rangde kakketko agana ong·ode development ong·ja, ripengrang. Iasa development. Maina da·alo an·chingni Chief Minister pilak economics-ni gimin, indakpile saksa ma·sigipa ong·ani gimin, long term, chingade da·o planning-rang ka·ode, bilsi 25, bilsi 30-ni ja·mano mai dakpile da·o Meghalaya state ba mai dakgipa gadangona sokna gita man·gen. Uandakgipa chanchianiosa chinga da·alo development-rangkoba ra·baengjok ripengrang ka·sinsin. Ini gimin bilongen ta·rakbaengaha. Iako an·ching dontongjana ne ripengrang. An·ching an·chingni Chief Minister-na bilko on·na, an·ching NPP party-ko bilakatna, an·ching hai Mr. Ian Botham K Sangmako an·ching seokna, anga na·simang sakantikon dingtangmancha angni da·alo ianona tom·bagipa ma·a pa, angni jongada noabirang, aro Hajong community-ni ka·sara ripengrang, na·simang sakantikon anga na·simangni gamchatbegipa vote-ko ki·tapni noksani symbol-o ia 27 tariko sikdepe on·pachina anga mol·molan baksa angni agananiko iano dontongna kusi ong·a. Pilsatai, na·simangko sakantikon anga mitela, namen duk chakbee na·simang sal rakako chakemingna na·simang ino tom·tom knatime dongaha. Aina na·simang sakantikon mitela, Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina angni sika aro bi·a. NPP party tangbangchina pilakon mitela, Jai Hind.